patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham ją i w sercu noszę na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kocham ją i w sercu noszę na dnie. Halina świetnym wychowawcą jest i nie ukrywam panią elokwencją, jak dobrze uczy chyba każda klasa wie. Ty mi tłumaczysz, szóstkę mam już pewną i zajęcia ubrojenia są. Od kiedy uwierzę na studia bliżej i każdą chwilę cenię jak inna skrok. Bo jest cudownie, wszystko się zmieniło. Pokocham ją, pokocham ją. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i patrzy na